Si tu motor está fallando en uno de sus cilindros y tiene el check engine encendido, es una señal clara de que tiene código de misfire o fuego perdido. Esto significa que uno de sus cilindros no está aportando potencia, y por lo tanto el motor tiembla y se siente sin fuerza, y se siente más cuando son motores pequeños de 4 cilindros. Cuando esto sucede, lo primero sería identificar el cilindro que está fallando, lo cual te lo dice el código o la prueba manual, aunque casi siempre la causa es bobina de encendido en corto o bujías de mala calidad, y si tú no arreglas esto a tiempo se puede dañar el catalizador de tu auto. Tenlo en cuenta. Somos Autoavance.